Jikalimi daoli. Jikalimi dafali. My brother, I wan tell you something. Tell anybody wey know anybody. If dem say na people with 10K balance and above go wake up tomorrow now, na so you go take die, abi you go wake up? Now dem never leave you. My brother, no forget, celeb people no dey wear shoe dey serve God.